Matam amada Chaoba amasung Langlen kauba matai manau amal lairame. Makhoi anidu yamna lairerame. Adubu suba nombadi leplamde. Nungti numit kudingi matai manau adu ayuk nganta hawatuna wa yalamme. Aduga makak kaktuna singbul pharaba matamda mayumda puraklaga paya siramme. Paya adudagi amuk tongan ba potlamsing haibadi polang kharai tungolna singba saduna kaithelda yolle. Asumna hotnajaba asida lairajarabasu chaba thakbadi wacharamde. Adubu makhoigi macha amata poklamde. Masa laitrabasu matai manau makhoi anidu nungsi sanana lairamme. Nongmagi numit amada Chaobana umangda asum wa kaklingai matamda akoibada hauriba wa mayam adugi maraktagi yamna langba mangal ama phudorakpa uramme. Tinthaba tawdana mangal adugi manakta thuna sangsilli. Matam aduda angakpagi matawni. Wa adugi mayay oirapna mangal amakak phudorakpa ubada Chaobana wa adu yanthatlamme. Wa adu tekpa matamda thajadana manungda nupi masa ama phamduna mamit usinduna lairamme. Matawdu ubada wa kakpa nupa adu ngakpana loiramme. Mahakna solamme. Asuk pikpa nupi masa asibu taibang miyoybara natragana Masibu kari origaba kadaidagi lakliba zatno. Wa manungda yauramliba nupi masa adugi masak mataw adu lairembigum aduki matik ningthijaramme. Wa kakpa nupa aduna mahaki nupida uningmanbadagi nupi masa adubu wa manung adudagi tapna lauthokpiramme. Aduga makhupakta hapladuna mayum tamna puraklamme. Mayum yaurabada Chaobana amuk asumna laurakki. Ho nupi mapanda yamna thuna amukta thorau aina puraklibase amukta yenglu law. Konjil du tawada walang saramba mahaki nupi Langlen mapanda thinthaba tawdana thoraklamme. Matamaduda wafam pumnamak Chaobana tamlamme. Aduga tapna mahaki makhubak adu hangduklamme. Adubu angakpagi matawni. Makhubaktu hek hangdukpa matamda khanghaudana matai manau makhoi anigi mayum adu yamna langba mangal amaga loinana ngalaklamme. Matawdu ubada Chaobana asumna hairamme. Kari matawno masigi nupi masa asidi thabalgi mangalgum langna ngalina. Phare adudi mahaki mamingsi mangalai mahaina tholage. Wafamdu tawada mahaki nupi aduna momon noksaraduna khumlaklamme. Mangalai mahaiba kayada phajakraba mingno masaksu yengliba makhai penba naide kayada ningthijakrabano. Chaobana hairamme. Langlen chalo phi ama purao. Langlen thinthaba tawdana phi ama puraklamme. Aduga apikpa nupi masa adubu phajana phi aduna kupsin biraba matungda nungsina makhubakta haptuna munna yengjaramme. Tanja aduda khanghaudana thongnawdagi liri sitpa nungsit sitsilakpada Langlengi khubakta phamlibi nupi masa adu paikhatkiramme. Chaoba amasung Langlena mangalaimabu lamduna phanaba hotnaramme. Adubu phangba lairamde. Mitkup kharagi matungda nungsit adu lepkhiduna Chaobaki makhubakta tapna taraklamme. Adubu khanghaude mangalaimadu tapna taibang miyoiba amagum pokpada ngariba angang masa amagi sangda saukhalaklamme. Adubu khanghaude mangalaimadu tapna pokpada ngariba angang amagi sangda saukhalaklamme. Mataw adu ubada masa ujadraba matai manau anidu ngakna yengnai. Aduga asumna sonjaramme. Kayada nungsikraba angangno. Aikhoigi awabasi isorna ubiraduna thabirakpa soidana oirini. Hariba numit asidagi hauna matai manau anidu nongmagi inak asum khungalaklamme. Aduga phajaraba mayum amasu saramme. Mangalai magisu atangba langna saba phajaraba fijol kaya ama selhanbiduna mabuk thoki masa amagum nungsina loina jaramme. Matam kharagi matungda mangalaima laisabi pungkak pharakle. Mahak lairembi amagum masak matau aduki matik phajaramme.
Mahakki masam adusu khwang phauba sanglamme kori masu oiramme Mahakki mamit adusu thawan michakum langtrik langlaga taru taru ramme Mahakki unsa adusu usek matugum mon mon lawi hek yengbada tathot lamme Mahakki minok adu numidang da thokpa thagum magun leiramme Tasengna hairabada Mahakki phajabada mipum khudingmak kalak nafam oiramme adubu mapa sawbadi matha asum saraklamme maramdi laikagi misingna Mahakki mayumda lairibi masak matau phajakhrabi leisabi asi masasu yaudaba asigi mayumda karamna lairibano kadaidagi laklibano karamna no haiduna ngangnaba asida sawbadu mathwai waramme nongmagi numidang amani mangalaimana ahing yahip tankraba matungda sawbana Mahakki nupigi manakta sanglaklamme aduga asumna hairamme Nupi ai pukningse laitana laiba ngamdre aina mipum khudingmakta aikhoigi mangalai mase umangda wa kakpa chatpada wa manungda yaurambadagi yumda puraktuna mahakpu yokhibani haiduna haidoklamdre yengo haujikti mahakse leisabi pharakledo aduna Mahakki phajabase mipum khudingna sakna sonaba haure pakhang kaya amana Mahakpu taloi oigi haibasu kaya ama lakledo wafamdu tavada langlena asumna khummi hoi aisu pau pumnamak tare ningolgi mapokta poklubanina Mahakpu aikhoigi yumasida punsi suppa thamgi haibadi yaroido nongmadi soidana atopa sagaigi miyoi oikhigadawribani mathangi numitni sawbana masanupida hairamme Ipagi mangalaima nahak leisabi mapung haibado pharedo yengo nahak yum kai panbagi matamsu oire atopa lam kayadagi nangbu taloi oijarage haidana pakhang kaya amasu thorakledo aduna nahakki apambato ipada hayu wafamdu tavada mangalaima nungaitana khummi Ipa ibungo madu aihak yaba sukam ngamloi ai nakhoi yauduna punsi se hingba ngamloye karigino aibu athubada luhongna basinbiriba asibo aibu yum asida lehaningdrabara wafamdu tavada sawba momon noklaga amuk asumna hairammi ipagi ibema aikhoi sunangbu adukki matik nungsine he nahak yaudana aikhoi su hingba ngamloine adubune nahakti nupini mafam masida punsi suppa laiba yaroido nangbu nungsi haiduna yum asida asum thamlaga nangi punsi loikhibado ipana pamdene he nangi su phagadaba mafam amada yum palaga nungaina leikhibado aikhoina pamido aduga amuksu yengo aikhoina nangi mayokta leptuna nangi pamdaba nupada namdana luhongba haibadusu pamde tausu tawro aduna ne tangai fadana nangbu yengba lakadoriba lamlamgi pakhang singaduga amuktang sakhang maikhang no makhoi singdugi manungdagi nahaki thamoige tinaba ama khallo masida nahaki mod kari leibage wafamdu tarubada mangalaima mapagi wahai kanthokpa ngamdabana mahaksu yare haina khummi mathangi numitni mangalaima yengba pakhang manga laklamme pakhang manga adu mangalaimagi phajaba matau aduda mamit kuptaba makhai yengnaramme adubu mangalaimadi maithongda momon nokta makhoi manga aduda munna yengi makhoidu apambasu amata poklamde mangalaimana asumna hairamme tabiyo nakhoi manga mak masak naiba posak amamam pubirakadabani aduga posak singado purakpa ngamba miyoi aduga aiga soidana luhongani aduga ngamdaba miyoi adudi ai luhongba ngamlo wafamdu tavada ahanba nupa aduna kumlaklamme sakhelabi nangnabu aiga luhongbigani hairabadi nanggidamak atiyada thokliba masu sengdraba amamba tha ase nafamda kachage haibiyu sakhenbi anisuba nupa aduna amuk hairakki he nupa nangi magun yaudaba thado sakhenbi asina pamgani haina khanbra
ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯏꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯋꯥꯡꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯂꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯈꯪꯅꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯥꯗꯣ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯈꯩꯅ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯤꯅꯝꯂꯕꯗꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯊꯦꯠꯄ ꯃꯆꯨ 8ꯀꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯉꯥꯁꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯂꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯊꯪꯁꯦ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ 3ꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯃꯃꯥ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯍꯤ ꯇꯦꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯍꯩꯕ ꯎꯆꯤꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯣꯏꯕꯨꯡ ꯄꯨꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯄꯗꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯉꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯨ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯣꯔ ꯈꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯩꯗꯣ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯊꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯪꯒ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ 5ꯗ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎ, ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯁꯛꯍꯦꯜꯂꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯝꯖꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞꯀꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯃꯊꯪ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕ ꯊꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯄꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯪꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯃꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 15ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯤꯕ? ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ 2,000 ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ 15ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ 2,000ꯗꯨ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯕꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯠꯂꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯅ ꯌꯩꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯠꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯔꯒꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯥꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯥꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯇꯨ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯑꯔꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯂꯕꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ
mapabu konsinduna hairaklame. Ipa ibungo nahakna aibu seksinna senabibagidamag thagatchari. Adubu aigi ithau tawrunabagidamag ai tha leibakta chattaba yadre. Wafamdu tabada Chaobana ngakna hairame. Karino ibema nahakna nganglibadubo aibu gyan amukta tahallu. Mangalaymana amuk asumna kumlakhi. Ipa ibungo aihak asi miyoibabu ahingi matamda mangal pibiriba atiyada thokliba tha asibu mangal hapliba lairembi aduni. Aihakna prithibi asida leibana maram oiraga tha asina mangal thoktribani. Ai yaudrabadi tha se mapung phararoi. Miyoibaki ahingi matamda mangal si yaudrabadi awaba oiragani. Aina nongmagi numit amada prithibi asibu sin thungna koiruba matamda madugi matungda ai isase kanano haiba kaukibadagi kakngaunaduna wa amagi manungda sangsinduna laikibani. Maduda ipa ibungo nahakna aibu nahakki nayumda puraktuna yokhibani. Haujikti pumnamak aihak ningsinglakle. Wafamdu tabada mama langlena nungaitana hairame. Adudi imagi ibema nahak chatlagadabra aikhoibu thadoktuna chatpa ngamlagadra. Wafam adu tabada mangalaymana amuk khumlaklamme. Ima aina nakhoibu thadoktuna chatkhrabasu nungti numit khudingi ahingi matamda nahakpu unaba soidana lakani. Numidangi matamda tha thoktraba matam khaktada aiga unaba phangloi. Aduga marup nahakpusu aigi marup oina phangjabase laibak kayada pharibano. Adubu haujikti ai chattaba yadre hairame. Asumna hairaga sagol gari aduda phamtharamme. Akoibada lairembi sing aduna basi khongladuna atiya thakta paikhatkhre. Mitkup kharagi matungda mangal yauramdaba tha adu khudak aduda langlaba mangalga loinana phajaraba menglaba thaja amagi sakphamda onthokkhre. Kaptuna lairamba langlen madu ubada masanupigi thabakni khaladuna momon nokcharamme. Hariba numit asidagi matai manau anidu asauba yumjau adubu sidoklaga yum masa ama saki. Aduga yum adugi kupliba I adusu machet ama hutoklaga thagi mangal phaujin halamme. Maduna masanupibu manakta lairi haina khanjaramme. Somdana AKHUNBA pakhang adusu mapunsi chupa nupi thiraroi haina wasakhibana nungtigi numidang khuding pung amarom tha adubu mamit kuptana yengjeduna mahakki nungsibi makni khaladuna momon nokseduna punsi lenkiramme. Senjau paiba selungbana usitana lukhoida hairamme. Ngaurabra lukhoi nangbo nangumba nangbana nangan pairaba miyoina aibu sel lawi kaidana haijaba sai. Hai sai chaningdrabadi thuna satkho. Taibungo aina haijaribasi amukta tabikho. Aina tungsinjaba seldo amukta pinabiyu haijabani. Adomdagi sel puge haijaba natte. Hai ngarangi ngakha nahakti yamna ngamina. Noigumma minaina nabungo aiga onsinaduna awai akhum tawbase nangidi pharamba yai. Aigidi ikai khumnaba mangine hai. Ningthina haribasini amuk hanna aigi yumda lakanu. Nahakki selga amata tonde. Wafamase aroibani. Taibungo adumna takpiganu sel singdo aina tumba maset chaba maset tawduna taibungo da tungsinjabani. Nakhoidadi selfamdo karisu oiramdaba yai. Adubu nanaugidi sel khara aduda isagi humangman khak natana I kaya yaukrabani. Selungba sauna phuk haugatli aduga lukhoigi mamaida khupakna thage tawrabada selungbagi nupi sanahanbi thoraklaga selungbabu khamlaga hairamme. Karino makhoi pabungna tawbiribasibo phanamak lanba tarabasu yumda lakpa miyoida khut thaba haunade. Mina taraga ikaije ningthina hairaga chalhan kho kaidobage. Selungba makhut thadaramme. Lukhoi mamitagi mapi sinthaduna mapal thokhiramme. Haujik taminarasi suras athokpamgi khoida mapung oiba
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯃꯟ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯧꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯅ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯀꯜꯂꯤ, ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤ, ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯋꯥꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯒ ꯐꯒꯅꯤ, ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯈꯣꯏꯖꯦꯜ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯍꯤ 5 ꯆꯨꯞꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯌꯥꯝꯄꯣꯛꯄ ꯇꯣꯃꯥꯂꯣꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯕꯦꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯟꯗꯣꯟ ꯂꯩꯇꯣꯟ ꯐꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯩ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯝꯕ ꯇꯝꯐꯥꯅꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯂꯣꯅ ꯏꯕꯦꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯦꯁꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯆꯤꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯤꯟ ꯈꯨꯀꯟꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯤꯟꯅꯔꯦꯅꯦ ꯍꯩ!" "ꯍꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ, ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯍꯩ, ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯉꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯥꯄꯜꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ? ꯍꯩ, ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯖꯧꯅꯦ ꯍꯩ! ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯨꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯪꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯦꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯁꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯁ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ ꯏꯆꯦ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯁꯨꯗꯕꯤꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏ, ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯇꯥꯖꯧ꯫ ꯐꯅ ꯐꯁꯅꯨ, ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯅꯨ, ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯍꯩ, ꯃꯤ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ, ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ!" ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯂꯣꯅ ꯏꯕꯦꯁꯥꯕꯨ ꯙꯝ ꯙꯝ ꯐꯨꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯉꯥ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯎꯍꯟꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯦ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯧꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯌꯨ." "ꯇꯝꯐꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯅꯤ." "ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯦꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯛꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯅꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯦꯗꯣ." ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯏꯄꯥꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯕ꯫ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯈꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯡ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯤ? ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣꯒꯕ ꯅꯆꯥꯗ." "ꯐꯔꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯕꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ 10 ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ
napari namom soidana phangni adubu madudi sauraba selpham amadi oigadoribani do yamdrabada selyak lising amagi pandamni masini nahaki awaba sel mayam adu tabada lukhoi swai lawi adubu tapna khantharaga khumlaklamme ipa ibungo yamna nungaijare aina madumak ngamnanaba honaduna yengjage isa ibungo lepnamak namai paksaro wafamsi hairamlaga lainingba ahal adu satkhiramme lukhoi achauba pat aduda in hunduna nga khara pharaba matungda mayumda yoraktuna lainingbagi wafam pumnamak mahaki nupi tamphada tamjaramme tamphana amuk hairamme aduk yamkhraba selpham adudi karam tawni nahakna nga khara phaduna imungi maimutanaba hotnabiri masina tungsinbadi lairadana sara phawba helibani to asumba wafam oibana lukhoisu tumin leiki adubu mitkup khara leiraga tamphana mapuroibada anauba thauna amaga loinana hairamme nupa nahakna nga phabagi sinphamse toklaga laikai sinmi singna tawbagum lawsing ubagi thabak yawba aisu aina ngamjaba kairoi laikai yomda satlaga phisu phijam tawraga sel khara khara tansilage asumna aikhoi ani punna sel tanminarasi madudagi phanglakpa sel singdo tangkhai ama tungsilaga achauba saklendo pangthoknaba hotnabana phagadra haina khanjaido nanai nubi aihakna wakhal leibi tamphagi wafam taraga lukhoigi mathamoida anauba mangal ama lakpagum tawramme asumna matai manau yanakhiba pandam aduna thabak oina pangthoklabada tha khudingi sel khara khara tungsin jaba hauраklamme nongmadi tamphana hairamme nupa aikhoi anina tumba maset chaba maset tawduna honajaba asida selyek samnga gumbadi surakledo adubu tungsin gadabadi tangkhai phaningsit watlido amaromda nong phunganbadagi aikhoi animak chathoklabanina sel singse yumda asum thambada kanagumba huranbana hukiba thoklabadi aikhoi di mangjaredo maramasina kanagumba puksial saubami amada thamjal hanbana pharoidra lukhoina khommi chumi tampha nahakti wakhal loksing leibini nangna haibase asumbani adudi kanada thamsige aina sum khanbada khulsigi khwaidagi sel paiba taibungo selungba hoida thamlasi taibungo selungbadi miyamna asumba satli puksial chawba mini haidana khwaina hainaribani maduna pharani ai haujikmak satlaga taibungo selungba unarukhige lukhoi sel yawba sengau adu puduna selungbagi manakta laklamme lukhoi ubada selungbana nungsina kaurakhe lukhoi kari leirabage aigi dana hakna lakthokdana lakbabo lukhoina mathamoida khalle taibungo si mina hainabudu sumina minungsi thawjalgi khonthok ama yauri maramasina sel yawba sengau adu puthoklaga hairamme taibungo sumdawbani aigi ibema tampha amadi aikhoi anina yamna wana sel khara khara tungsinje hariba sel singdo taibungo gida thamjinjage haijage haiba lakjaribani maramdi aikhoina lairaba oibana karigumba selpham amata tungsinba hekta ngamde lamdam asida thajaba yaba sel paibadi taibungo khaktani do aduna tha khudingi khara khara tungsilaga selyek lising ama pharaba kanda amuk pinabiyu haijake haidana lakjaribani selungba momon no e sel mayam du loksilaga hairamme yamna sumbu wafamne nakhoidi naha oina loksing yamna leibasi urubada aidi thagatlibani ne hei tungsinba haiba wakhalsi leitragadi poloida pi tai hainaribani do aduna lukhoi nahak sel tungsillu nahakna pamlakpa matamda hekta law kaideda nahaki naralni lukhoi selungbagi wafam aduda saukthoksaramme mayum yauraga selungbana hairakpa wafam pumnamak tamphada tamme matamge khongloi matung inna thabum khara hauki
Sahi ama henki lukhoina tha khuding tungsinjaba selpham adu selyek lising ama yaure khanglabada tamphana mapuroibada sel lauthok luro haireklabada selungbagi mayumda sel lauthokpa laklamme lukhoina yamna harauna selungbabu ubada haijaramme madudi taibungo nanaw lakchariba asi aina nahan makai tungsinjaba selpham adu lising ama phare maramaduna ngasidi taibungona pinabiro tasengna selpham adu leirabadi tampha aikhoi anina khul asigi sagai ge ahal singbu tara mathel amatang kachanaba sinjage thaurangjabani haina hairamme lukhoi gi wafam aduda selungbadi karisu nasungdana hairamme hai ibungo karino nahak pu ngaurabro nahak ki sel aina karam kanda lokhrabage aisi kanano khangliba natro lairabana pattalaba sakni phinibana khoina aingonda sel thami kaidana hai yamna thuna satkro afaba oiroi ko lukhoi ngakna khomme taibungo phagi tawbirakanu aina tha khuding adomda tungsinjaba seldo pibiyo haijabani puge haikhiba leite hai ngarangi ngakha nakhoi gumbagi hingnamdo aingonda sanaba yaro aina haribasini nahak sel aingonda thamjin khiba leite chalo namai duda khutum sina sura ura asumna haiduna makhut thangalakpa matamda selungbagi nupi sanahanbi imungdagi thoraklaga mapuroibabu khamduna hairamme makhoi babung karino tobiri batubo tapna ingna hainaba yadabro yumda lakpa miyoida adumna khut thaba haunaribro selungba makhut thadaramme lukhoi mamitagi mapi leppa laitana sintharamme aduga nason pikna hairamme taibungo nakhoi ina kaira khunba nunga yai phaba imungni haiba ai khangjai sel khara adu nakhoida karisu leiramdaba yai sel khara aduna laireba aikhoidadi humangman khakta natte haksangi i phauba yaukhrabani ai nahakpu lemna tharoi asumna hairamlaga kaptuna satki lukhoi satkibaga sana hanbina selungbada hairamme karino makhoi pabung angang duda adumna tawbiriba adubo kok pithok pikhiba yadro aikhoibo sel khara aduna nungaiba yagadro hai tumil layu nupi taningde lukhoiga nanga kari thoknei ha nupa aikhoina tawba thabakta awat apa sarkanu biroina pidrini sana hanbi sauningba phawi adubu yumthangnabana takhraga imungi ikai khumnaba mangba yai khanduna tumin lairamme lukhoi kapna maithiraba lanmi amagum matu ison sona mayumda yoraktuna tamphagi maphamda selungbagi namthak launam pumnamak liduna matai manaw kapminaramme ahing adu makhoi ani mathwai nungaitabana karisu saramde mathangi ayukta lukhoi nganta hagotuna khulgi khulakpagi mayumda chattuna selungbana namthak tawkhibagi wari pumnamak liduna hairamme wakat ama laklabaduda khulakpana khulgi miyam kauduna wayal paring chathanaba selungbagi matai manaw amadi lukhoigi imungsu kaukhatlamme ahanba oina khulakpana selungbada hairamme madudi mahakna angang asigi sel thamjinbiba oirabadi kok pithokpiyu yamna phibam sadraba imungni hairamme adubu selungbana yamna karyamnaraga hairamme khulakpa phanabu ikaibu wani aigumbana mahakki sel lauba thamba haibasibu thajabibra adomna thajabirabadi lukhoi masada kari khudam sangdam leibagi hangbiyu adum maraina masin thibani khangdoba leire khulakpana lukhoida amuk onsinduna hanglamme madudi nahakna sel adu selungbagi maphamda pisinba matamda kanadi uhouba yaubage haina hanglabada lukhoi mitki pinatana paukhum piba ngamde masi ubada selungbadi harauba haibadu oiramme aroibada khulakpana lauthokki miyam pumnamak tabiyu amana pi hai amana pi de hai wafamsi yamna lure adum oidunasu hayengi numitta asumbadi puthokhtaba yade lukhoi nahaksu khudam sangdam puthoknaba kanna hotno aduga selungba nahaksuni
Kari kamdauba haibado amuktang khaluso. Hairiba numit adugi numidang adu lukhoi amadi tampha lainingthau laimarembigi khuya khada kaptuna ahing adu lenjarammi. Asomdana sanahanbina mapuroibada hairammi. Wafamse asum sauthorakle. Yarabadi lukhoigi seldo pithok pikhro kaidobage. Haujiksu matam lairi. Kai kandage makhoigi sel kharadu nam haduna lauraga. Hai sanahanbi nangne aina aroibo aina haribsini. Wafamsida nang yaurakanu. Yamna makha taraklabadi napam lojing loya yauzani. Sanahanbi tumin laiki. Mathangi numitni khulgi mi pumnamak sona tille. Karana hai lukhoi asi oida padabadi tawgandabani amana amuk hairammi. Adubu laimandabadagi mabuk onduna masin thiribra karino kanana khangbano. Atopa amana amuk hairammi. Hoine taibungo selungbasu khulasida puksel sauba asumba satpa midani. Matawasumna yau hainaringaida khulakpa laklaga hairammi. Nakhoi animaki wafam aina lepa yadre. Aduna aina haribasini. Lukhoi selungba nakhoi animak taro. Khul asigi sidaida lairiba umang lai ki thongjinda lai oina thamba upu anikhak laibani. Hariba upu anido nakhoi natai nanau ani khak chatlaga mafam asida puraklo. Marakta hangluba yaroiko. Karigumba khufam kairabadi masil thiba mini haibasi lai ki khudamna phanggadoribani. Wafam adu hairabada umang lai gi manakta satuna lukhoi amasung tampha upu thanglammi. Atopa nakal amada selungba amasung sanahanbisu upu thanglammi. Upu adu lumanduna tamphana mapuroibada hairammi. Nupa upu sibu kari yaubano onthokna lumkhreda. Khudanga se loina sithare. Adubu waraba suwana yaunaba pusiko. Umang lairembina sanvirabadi aikhoigi asumba se soidana phangdauribani. Yengo aikhoi anina kaya wana tungsinjaba seldo pukphattaba mahakna kaya alaina namthak tawbiriba. Nakal amada selungba amasung sanahanbisu upu puramme. Selungbana hairamme. Kari yaubano khangde upune na onthokna lumkhre. Sanahanbina hairamme. Sida thoknaba natro nahakna siliba sibo. Karisu leitaba sel kharadu launaba hotnabada awaba se taribani. Aidi ngahana pithok phiko haijabani. Migi humangman matlaga aikhoina lemjaba sibu karino lekha taba natana. Hai nupi nang hayam singlakanu. Upu se khudam sangdam oiba yaba natine hei piroina pidrini. Makhoi marimak tung mangda humang taba makai upu adu puraktuna khulakpagi mamangda thamlamme. Khulakpana upu adu hangdoklamme. Arumba upusing aduki manungda khulakpagi manai thembung amasung temba yautuna lairamme. Makhoi animak thoraklamme aduga miyam tananaba hairaklamme. Madudi lukhoi amasung tampha asumbani haibaga loinana ngasai makhoi sanakhiba warising haibadi lukhoiga tampagana hainaba amadi selungba amadi sanahanbigana sanakhiba wari pumnamak mayamda khudam sangdamga loinana hairaklamme. Wafam pumnamak puthoraklabada khulakpana lauthokki. Sel kharagi mikabana selungbana lukhoibu namthak tawbani haibasi asumbani. Maramasina masin thiba selungbana wakong sel oina selyek lising amagi mathakta lising ama haplaga lukhoida lising ani pigadabani. Asumba loksingi sangeng adugidamak miyamna khulakpa adubu thagat nairammi. Masigi matungda lukhoi matai manauna yamna nungaina khulgi misingbu asoba saklen ama silammi. Masiga iroinana masa piba poktuna tauruba hotnajaba khuding mai paktuna nungaiba punsi marel amada pankhirammi. Haujik amuk taminarasi Chinese ki Phunga Wari. Thaina mamangai matamda China ki nongsup thangba maikaida phajaraba khungang ama lairammi. Hairiba lamdam asida
Mulan Kaubi masak matau yamna phajabi nupi ama lairammi. Mahak ing tapsei thauna lei amadi wahai wata wangang sangang phajabini. Adubu mahakini haibada mabung mokpa amata leijaramde. Mahakini haibada ahal oiraba mapa amadi mama anisinatana kanamata leitre. Ningthau panba matam haibasidi laibak amana amada lan dabaki akiba miyam pumnamakta leinarammi. Maramasina laibak kudingmak langi thaurang tawduna matam pumnamakta sem saduna lei. Asumna matam khara leiraba matungda Mulangi lamda khanghaudana thangnaba laibaki san yu kauba mabuk phattaba yamna ahenba pamba ningthau amana khudakta lan tasilaklammi. Matam asida makhoigi laibaki ningthauna yumthong khudingdagi nupa amamam tholaktuna langi thaurang taunanaba yathang tawtharaklammi. Adubu Mulangi mapadi yamna ahal oire yamna solammi. Maramasina mahak lan chatkrabadi amuk hanna halaklaroi haibasi Mulan amadi mahaki mamana khanglammi. Maramaduna Mulana mapada lan adu mahak oina mahaki mahutta chatnanaba kanna haijarammi. Adubu lanphamda thocha naujaribi mahakna chatlaga kari thuklugani khanbada ahanbadadi Mulangi mapana madu yaramde. Adubu Mulana yamna kanna haimanbadagi mamaithangda mahaki mapana yaningda yaraklammi. Asumna Mulana mahaki sam asangba adu tena kaktatuna nupa amagi saktamda mapagi langi khuchu khulai phirol na singba sachinduna sagol ama thauraga thoklaklammi. Mahak nupi oijarabasu kana amatana mahakpu nupi ni haiba khangba ngamdre. Thocha naujaribi Mulan langidamak sem sariba mafam aduda yauraba matungda awaba kaya mayoknarammi. Adubu akhangkanbi amagi matau lauduna mahakna lanphamda changnabagidamak thanggi thanglon tagi tarol pumnamak ahing nungthil khaidana tamlammi. Asumna matam khara haukhre langi matam haibadu yauraklammi. Li sang kauba thauna loksing yamna leiba senapati amagi makhada Mulansu lan soknaba chatlammi. Mathangi numitta lanmi pumnamak thaurang tawduna leire. Adubu angakpagi matawni yeknabagi lanmi mayamgi makholna nakongda nille. Yeknabana masing yamba henjarabasu senapati Li sangi makhada Mulansu aki tujung phaudana thauna phana lanthengnaramme. Nini sanba numitni maikai anigi lanmising masa masagi khulai paidona akanba maongda lan chatharamme. Asumna asum chatharakpa asida lansi yeknabana tapna khudum chanba haurakle. Amasung senapati Li sangsu yamna sathina soktuna lairamme. Matang asida mahak khulai paibadi lairadana lengba phauba ngamdana yamna aruba phibamda lairamme. Maramasina lairiba lanmi mayam adu lusingba yaudrabada mathau hallaba thang amagum tumin lainaramme. Mathangi numitta Mulan thoklaktuna senapati Li sangda mahaki maming Li kawi haina saktaklammi. Aduga yamna thauna phana sauraba lanmi mayam adu mahakna lusingbagi ayaba laujarammi. Senapati Li sang Mulangi thauna uvada yamna chaukthoksei amadi asetpa thajaba amaga loinana mahakna ayaba piraba matung lan amuk hanna soknaba hauraklammi. Angakpagi matawni Mulan nupi oijarabasu yamlaba yeknaba lanmising adubu thauna phana aki akhang amata leitana lanthengnaramme. Asumna humni sanba numitta makhoina yeknabagi lanmi kaya maithiba piduna mathang mai pakpa haurakle. Lanpham aduda lairiba lanmi pumnamak Mulangi thauna lingjal amadi lalgi haisingbadu ubada mitki kumhai haibadu oiramme. Matang asida yeknaba ningthau san yu lan adu pobagi mami urakpa aduda senkinaba thaurang tauba hauraklammi. Mulana mahaki sagol tongduna nongsa amagi matawgum san yubu tanaduna pharammi. Senapati Li sangda sinaramme. Asumna mabuk phatraba san yu ahakpa sairak pikhirammi.
sauraba lan adu mai pakna lanphamdagi halaklammi mulangi thauna phabagi wari adu leibak sinba thungkhirammi amasung makhoigi leibaki ningthongna mulan haibadi libu yamna sauna mana pinaba thaurang taurammi adubu lanphamda kuina lan soknarubana mulandi mahaki mama mapa uningbagi langtaknabana mayumda yamna thuna hankhirammi asumna mahaki thauna phaba wari asi leibak sinba thungna sandokre hauzik li haibadi mulan asi kadaida lei aduga mahaki asengba masakna kanano haiba mulangi mama mapanatana kana amatana khanglamde matam khara haukre senapati li sandi li buthiba adumak leplamde mahakna nungti numit khudingi leibaki khungang sinba thungna satuna mulanbu koithi thiramme nongmagi numit amada senapati na mahaki sagol tonglaga mahausagum libu thiba laklamme nongdambana asum tho'u haina tamlambana hariba numit adugi numit tasilakpa adwaida senapati mulangi mayumda thunglamme mahakna ising khaurangman khibana mulangi mayumda hekta sanglaklamme mahakna ising khajikta thaksagi haiduna yum aduda kana kana leibage haina kauramme angakpagi matongni mulana ising kondu pairaga thorakpa adu hek senapati li sanga misa naramme mahakna mulanbu hek ubada sak khanglamme mahak harauba amadi angakpana thankre mulana wari pumnamak haibadagi haujikti mahaksu khangle li sang yamna harauba haibadu oiramme amasung makhoi ani nungsinaba haibadu oiraklamme mulangi thauna phaba wari adu mayam pumnamak khangnarakle matam khara haukre li sangna mulanbu mahakka luhongnanaba haijaramme asumna makhoi ani yamna sauna luhonglaba matung nungsi sanana nunga yaifana pankiramme hauzik amuk taminarasi Germany ki Phunga Wari Rumpel Still Skin Thaina mamangaida Germany ki yamna lapa mafam amada khungang masa ama leirammi khungang asida leiriba mi ayamba lau singu sasan loiraga hingba ngaktani asumna nunga yaifana chaba thakpa watana miyam pumnamak nungsi sanana palaklammi khungang asida zone kauba laumi nupa amasu leirammi mahaki masak matau phajarabi masanupi ama leijaramme numidang wairam khuding yumdagi thoknaraktuna hek yu atingba thakuna mayam punbagi thoram amasu taunaramme asumna hek punba sida zona nungtigi miyam mamang aduda hek mahaki masanupi asidi lang tareng chakpada sana thoi haiduna wazau nganglamme dilliba miyamnasu mahakna ngangliba nungtigi haiba wa adu thajaramme asumna asum sandokhibadagi leibak miyam khangnarakpaga loinana makhoigi ningthaugi nakong yaukhiramme ningthawaduna hainariba wasing adu asumbara natragana aranbara haibadu sangyeng yengningladuna zonbu konungda kaukhatlamme aduga mahaki masanupi adu khudakta kauraga sangyengba pamlamme karigumba sangyeng yengba asida asengba makki sana thoklabadi zone amadi mahaki masanupi adu mana mathum saungna pigani karigumba ngamtrabadi dandi pigani haiduna warep taramme upai letrabada zone wazau nganglurabanina mahaki masanupida hairiba thabak adu taunaba haiba taramme mahak oidaba nganglubagi dasa tare haina khanjaramme asumna zongi masanupi adu konungda kauduna ningthawaduna taireng amaga lang mayam amaga piraga ka amada thamlamme aduga hairamme taw ningthirabi ka manungda leiriba tareng asi hayeng nongalakpa phawbagi manungda sana thokhalamgadabani natrabadi dandi phangani zongi masanupi adu upai leitre numidang adu kaptuna ka manung aduda leirammi adubu angakpagi matongni khudakta mi haiphet manba manaton yamna sangba aduga manamsu yamna ponba bhut ama thoraklammi
Tao nupi masa nahakna kaplibagi maramdu aisu khangi. Adubu nangna aina hariba wa asi yarabadi nahaki awaba kokani. Zongi masa nupi na khumme. He migi sakta manba angamba nanaita takpiyu aihakpu kari tawjo haibano. Ai wa haige tao. Nangna hayengwai ahanba pokpa nasa adu aingonda pigadabani. Masi nahakna yarabadi nahak soidanamag nahaki awaba asidagi aina kanbige. Upai lejidabi zongi masanupi adu hariba wa adu yaba taramme. Asumna mi manba bhut aduna taring adu paikhatuna lairiba lang mayam adu saktuna sana ngakta onthoklamlaga thanamme. Aduga adum mangkhre. Mathangi numitni ningthau adu yamna langtaknaba amaga loinana mahaki asanba manai ama tharaktuna hariba mayam adu sumbra haiduna yenghanba matamdadi manai aduna thongdu hangdukluba matamda sana mayam ama leirembaduda khudakta ningthau adugi manakta senduna pau tamlaklamme. Manai gi wari du tarubada ningthau adu khudakta laktuna yenglamme. Tauramliba maong adu ubada ningthau adu ngakpada loikre. Zon amadi mahaki masanupi adubu mana mathum sauna piramme. Aduga nupi adubuna mahaki maharani oinaba haijaramme. Asumna nunga yaifana matam kharadi pale. Maharani adu mahaki ahanba masanupa ama phangjaramme. Mahak hainakibu wari adu kauramde. Maramaduna mathwai yamna nungairamde. Mathanta lona hek kapcharamme. Masigi matung nongmadi mi manba bhut adu thoraklamme. Aduga angang adu pinanaba maharani aduda hairamme. Matamasida maharani aduna kaplaga haijaba aduda bhut aduna amuk asumna hairakhi. Phare maharani aroiba wa ama haige. Hairiba wa asi nahakna numit humni phawbagi manungda paukhum sumna piba ngamlabadi nahaki nasanupa adu nangi adum oijaro. Maharani na khummi haibiyo angamba nanai thawai haksang yauna sang yengjage. Tao maharani ai numit humni ki matungda amuk lakani. Hariba numit asida nahakna aigi ming asengba haiba ngamlabadi nangna pamlibadu aina pigani. Asumna hairamlaga bhut adu mangkhirammi. Mathangi numittagi hauraga maharani aduna manai masal mayam ama tharaga laibak sinba thungna thihalamme. Hariba pau asi ningthau adusu khanglamme. Mahaknasu maharani amadi mahaki mapa zonbu ngakpiramme. Aduga laibak sinba thungna hariba bhut adugi maming thinanaba pau thakhiramme. Ikon konba numitta mahaki asanba manai amana hairakhi. Bhut manba nupa amana isai hek rampal still skin haina saktuna satkhi haibagi pau asi tamlaklamme. Masi tabada maharani aduna hairiba wa asi mahaki maming oiramgani haiduna thajaramme. Asumna asum haukibana numit humnigi numidang yaurakle. Maharani du masabu chetna kolaga lairamme. Khudakta kadomdagino khanghaudana bhut adu phauраklamme. Aduga hairakhi. Kadai maharani aigi ming asengba kari kawi hayo. Nokphet tawtuna hairakhibani. Matamaduda maharani aduna khonjel lumna pakhatchaba amaga loinena rampal still skin haina haidokhirammi. Matam aduda bhut adu asumna mahaki asengba maming hairakpa asida sauna kanna amuktang lauramlaga maithire khanduna mangkhirammi. Asumna zon hariba thodok asidagi yu ngauraga wajau ngangbasi tokhirammi. Amasung maharani adusu punsigi asauba para ama tamduna nungai yaifana pankhirammi. Wari asi nungai biragadi like tawbiramo comment tawbiramo. Aduga channel asida nauna sangbirakpa oiragadi channel asibu subscribe tawbiramo.